Bella. Miat. May gabi eh. Hello, salamat lo sa tambay. Holography. Sino yung isa? Forever. Hello, insan, ikaw pala to? Saya pala to? Hindi ko alam ha. Ngayon ko pala nalaman. Ikaw pala yan. Wait lang. Basta kita. Sino yung pumasok? Bagong pumasok. Ma'am Lucia. Luz. Holography. Napa ko trabaho. Saan may oras nun? Alas 10 pa lang. Holography. Sino yung isa? Pila yan? Si Bong Trisno. Sino yung isa pa sa ibabaw? Hindi na makita. Si Wonder. Vinco. I'm gonna play later, ha? Wonder Bag. I'm playing it now. Why is this 1 hour? Okay, play ko yan. Wonder Bag. I'm playing your 1 hour video. 12 million. Hello, salamat. Thank you so much. Holography. Bong Trisno. Then playing Mariam, and next is Bong Trisno. I-play natin si Bong Trisno. 12 million, thank you so much. Ba't lumabas yung SR sa akin ko ano? Sa wall. Bong Trisno. Ikaw pala yung Bella. Wait, labigin kitang jacket ha. So, Bella. Thank you Bella sa paano. Sa pa ninja. Wala mang mahabang video si Bong Trisno. Ito lang oh. Bong Trisno, I'm playing you. You. Murag papa ni Chucky oh. Miat, nakadamdong ko sa papa ni Chucky. Okay, I'll be back guys. Thank you so much. Miat, napako trabaho. Mag alas 10 pa. Sa'yo pa kaayo. Lisod pa kayo. Maglimpi pa ko sa kusina. Mabisa wala magluto na magyapoy buling. Salamat ha. Uy, maglista. Tiwas ko lista. Wait lang. Holography. Si Bella. Si Insan. Si MM. Met. Lahit may gamit lagi. Katong isa may gamita. Ito yung gikuan. Busy yung isa ka cellphone. Aram makita ni mo ba? Kung na yung kuan. Ilis da. Nag-alilis mo kong ikuan may at emoji. Nalista ko na si Holography. Bella pala. And Insan. Future X. Salamat Insan ha. Hindi ko na ano. Ikaw pala yan. Nakalimutan ko. Bong Trisno. I'm playing Bong Trisno. Sino pa? Yun. Yun lang pala. Bong Trisno. Wala nang bago. Si Bella. Tapos na. At saka si Insan. Bella, thank you so much. Uy. Sis, thanks sa support. Walang anuman. Salamat din sa support. Twins Vlog, Single Mom, hello. Salamat din sa support. Agay ko. Thank you. Salamat sa pag-like. Sakit sa ako. May trabaho pa ako. 14 million. Hello. Thank you so much.